guys, jadi hari ini aku mau berangkat sekolah dan ikutin aku ya. Ini aku ambil handuk dan siap-siap untuk mandi. Dan ini aku sudah mau masuk ke kamar mandi dan ada kucingku yang ikut. Maaf ya guys. Nah, ini aku sudah selesai mandi dan mau bajuan. Ambil baju maksudnya guys. Oke. Nah, ini kamarku dan aku masuk ke dalam dan mengambil baju. Dan ini lemariku dan aku mengambil baju dulu. Sekarang tuh Senin dan aku pakai merah putih ya guys. Ini lemariku. Maaf ya gelap guys, soalnya aku baru pertama kali loh. Nah, ini aku udah ganti baju aja nih. Dan kita siapin sisir sama yang lainnya. Dan ini kereka ya guys. Bukan kereka sih, kayak pole gitu, makanya aku pakai ini ya guys. Gak tau lah pakai apa, itulah yang penting aku disuruh pakai ini ya guys ya, sama mbakku. Dan ini aku oles-olesin ya guys. Nah, terus disisir, udah nggak anu lagi kan ya. Nah, ini udah halus dan aku mau ikat ya guys. Nih, aku pakai produk ini. Gak tahu sih namanya produknya. Nah, ini aku mesti set dulu. Maaf ya, di belakang ada bapaknya aku. Nah, aku ikat dulu. Soalnya kalau aku anu tuh panjang rambutku ya guys. Ya maaf lama ya. Nah, ini sisir dulu. Dan ini kita ikat. Udah. Ini kayak kurang gitu loh guys, tapi tambahin apa ya guys ya, pakai bando apa ya. Ini aku buka yang aku lepas lagi karena di belakangnya ada patah ya guys ya, kebiasaan cewek lah gitulah ya guys ya. Oke. Dan aku tak lagi mau tak kasih jepitan aja ya guys ya. Kalau bando itu kayak gimana gitu, ribet gitu, jadi pakai jepitan aja guys. Ini aku mau ikat dulu nih. Oke. Maaf ya guys kalau ada suara-suara ayam gitu. Itu guys, suara ayam guys, dengeran gak sih guys? Nih di belah di anuku nih yang isi suara ini. Dadah guys. Nah, udah rapi, kita kasih jepit. Aku bingung guys pakai jepit yang mana ya guys. Dan setelah mikir-mikir lagi, aku mau pakai jepit warna pink. Aku pasang dulu ya guys jepitnya. Udah rapi. Sekarang aku tinggal pakai sepatu aja guys. Bedak maksudnya. Lipstick. Nah, ini aku gak tau lah pakai apa itu. Nah, lip balm gitu guys. Aku pengen lagi nih guys jepitnya, soalnya kurang anu guys. Biasalah cewek. Nah, ini aku pakai bedak ya guys ya. Maaf ya guys, tadi bedaknya jatuh. Nah, ini pakai bedak. Maaf ya guys kalau tadi itu burung dan a few moments later. Nah, ini aku tadi maaf ya lama ya, soalnya tadi nyariin tas dan ketemu. Tadi aku nanya ke ibuku. Sekarang jawabannya ini adalah buku matematika seperti biasa. Ya, setelah upacara langsung matematika. Oke, ini aku tutup dan aku keluar. Dan aku pakai parfum. Dan aku siap untuk berangkat sekolah. Yeay. Tidak sarapan sih guys. Sudahlah sarapan di anu aja. Oke guys.